Oyentenan bon tardi, felis djabièrnè. Saludos di parti di Nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos ta djabièrnè tardi na Vos di Boneiru 94.7 ku nos programanan akustumá di djaluna, djarason i djabièrnè tardi sinku pa seis. Programanan informativo di konsientisashon i basá riba faks kaminda nos ta sigui informá, diskutí i trese asuntunan dilanti ku nos ta kere ta importante den parti di nos desaroyo komo hende boneriano, komo pueblo boneriano i tambe den relashonnan ku nos tin ku henter Hulanda, ku henter mundu. Den kuadro di mes nos a bin ta splika manera lo tene tur nos ora programa na start ku nos trayekto ta pa Boneiru bai bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta palabranan, terminologianan ku nos no tene nunka den nos historia, nunka den nos karera ku nos a lanta na Boneiru nan aki, Nashonnan Uní, nos a tene dje un tiki leu leu, derecho, palabra ku nos no tene derecho si, pero ya derecho mas o menos, anto tambe over teritorionan sin propio gobernashon, tipo e palabranan ei ta kosnan ku nos a bin mester a trese dilanti despues di ora ku e rumbo a kambia, tambe nos no ta Antias mas, ta einan tur nos problemanan òf tur e problema den nos bista a start ku nos, ku nos awe nos tin bai bèk den pasado pa wak kon nos por yuda splika otro. Kiko tabata e asuntu, kon el a desaroyá i dikon nos tin papia obi Nashonnan Uní? Dikon nos tin papia obi bai bèk riba lista awor? Esei ta e meta. Awe tardi huntu ku nos, nos nos tin bèk señora Orkidia Tilman. Orkidia, bon tardi. Bon tardi, James. Bon tardi, oyentenan. Sí, Orkidia. Nos ta ei bèk pa kòmbersá so pa bo ta un di e siudadanonan ku a A mustra dispuesto pa por ke papia, papia over di situacionnan di e isla y tambe con por wak con por yuda, camin por pa yuda concientisa, informa. So ta un gran parti di nos situacion tin tin un como tin un kenka na na cabo na bisa, tin un asunto nan. Anto tin un dicho e ta riba start kesey. Dicho ta bisa, No tene miedu di konfrontashon. No tene miedu di konfrontashon. Tene miedu di kiko lo pasa si bo no papia pa bo mes, pa bo no para pa bo mes, pa bo para pa bo mes derechonan. Esei bo mester miedu di dje. No tene miedu di konfrontashon. Tene miedu kiko lo pasa si bo no speak up, si bo no papia. Esei ta un dicho pasobra esei ta un di nos situashonnan hopi presenpal ku nos ta pasando den, ku hopi kos ta bai den un direkshon i keda bai un direkshon ku nos no ke, pero nos ke bisa nada pa proba ku nos por want'é asta kambi'é. Nos laga e bai, anto pasobra nos tin e miedu di papia ai, e miedu di bisa kiko. Mi ke? Kiko mi ta komprendé? Kiko mi pensa? Kiko ta mi derecho? Señor Guillet, kon bo ta pensa di e parti? Sí, esei ya ami souiso ta asina i ami mir'é ku hendenan gewoon tin miedu di papia paso ami bisa fe ora ku bo mira un kos ku no ta bon, ora ku un hende hasi un kos ku bo ku no ta bon, bo no por laga e kos tur ora bai. Bo tin ku habri bo boka bisa e kos aki ta fout òf e kos aki mi no ta eens kuné. Bo no mester pleita mesora ku hende. Bo por tuma gewoon un gesprek tambe ku un hende. Gewoon kuminsá papia ku un hende. Anto bo mester por ku feedback, bo mester por ku kritik tambe. Anto hopi hende no por ku kritik. Anto, ya, e pida ei mi ta haña aki nan nan ami a ripará hopi ku hendenan no por ku kritik nan, e kritik ta min sa duel nan òf ami no sa. Bon, nos ta sigui rato riba e parti tema ke so importante, hopi interesante. Dikon pasobra bèrdat bo ta bisa feedback ta bon, pero mester tin hende no por ku feedback, no por ku kritik. Awor den kuadri Ami tambe a ami tambe mi tambe ta pensa over di esaki, so mi ta pensa over di e parti aki di kon nos ta den situashonnan ku nos ta awe, un gran parti ta pasobra nos no a. bisa nada. Sí. Ami a pasa asina den tantu kos kaminda ku ami a lanta bisa algu a kambia kosnan rápido. Kaminda den un sala sinta ketu, mi por menshoná nòmber tur hende pero mi ta siña hendenan djakinan ta keda ketu ketu. Pero si mi no a bisa nada e dia ei, kosnan ku a pasa despues nunka lo a pasa. Pasobra tur hende lo keda ketu. Ama mi sa mi experiencia personal papia ni djeki den den reunionnan ku gruponan ku hendenan di otro islanan ku tur sorti hende hopi ku mi pasa den e forma ei pero ami mi bek den e parti feedback aki ainan bo mira ku tin hopi na tuma un diskushon ya segun nos a bruga diskushonnan den otro no hasi un diskushon personal. Lugar di diskutí hasi diskushon over di un un tópiko, un tema. Ainan mi gasta nos tin problema mester na Boneiru, aso mi tambe ta den komunidat ke mi lanta, ami fedí mi a kuminsá papia di kiko ken bo ta? Bai bai den bai partido partido polítiko bo papia. Ke nan ke bo papia na radio aki paso segun nan ta polítiko so mi ta sinta papia over di asuntu di e isla. Anto e punto ei mi no ta komprendé paso e hendenan ka sinta ei den nan. Ver ku ami ta mira, dus den mi bista, kual ku ami ta mak mei, ami no ta mira ku nan tei pa nos hendenan aki fonan. Anto ami a bisa di tur e aña, dus tur e hendenan ku ta biba kira na Boneiru, nan no ta mira òf ta asina bon nan tin òf ta mi ami no ta komprendé. So ami no a biba kinana pa mi por bisa, oke, mi a vòlg tur e kosnan ki ka pasa na Boneiru. So mi no a biba na Boneiru. Fei chikito mi a bai Hulanda mi a biba na ayanan te ku mi 30 aña. Dus ami no a mak hopi kos mei akinanan na Boneiru. Pero mi ta yega akinanan anto mi ta mira si kiko kiko ta pasando kiko nan no ta hasiendo terwel nan tin ku hasi esei tambe. Anto ami ta bisa e kos ei no ta kuadra ku otro. Anto boso ta bisa, Nos ta parti di Hulanda ku tur e kosnan. Ami no ta komprendé e puntonan. E puntonan pa mi ta hopi wazig. No, p'esei mes, Guille, p'esei nos ta kombersá, nos ta bai sigui kombersá. Mi ta kontento ku abo a bisa bo lo ke sigui papia over di asuntunan aki. Pero so ami, ami ke komprendé, mi ke, mi ke gewoon komprendé hendenan kinan na Boneiru, kiko nan ta pensa, kiko nan ta sinti. Soma ami, mi ta purba plats mi mes den hendenan kinanan, pero. Mi ta haña hopi moeilijk pasobra ya ami no ta comprende un mi ke papia con un hende con papia cu un hende ta bin un discusion over di kico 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 si pero pero nos ta papiando over di algo mi ke mi ke bin na un punto gewoon cu bo anto e punto ey nos tin cu bisa abo ta haña tal y tal of abo ta haña tal y tal anto ora cu ami bisa algo no bisa mi mi ta malo. No, bo no, bo no ta malu. Esei ta kual ku ami ta sinti i ami ta mira. Abo ta sinti i abo ta mira, anto nos ta pone nan dos huntu. Anto ora nos por bisa, oke, nos ta sali na un, un konklusi. Pero bo no por keda pleita tur ora ku tur hende bèkvèkta, bèkvèkta, terwèl bo tin un oplossing. Si boso papia ku otro, uiteindelijk ta bin un oplossing. Boso bai haña, pasobra boso tin, sigur tin puntonan válido ku boso a pensa over dje ku boso sa ku lo por yuda, pero por ehempel laat mi hasié mas simpel pa nos kombersá dje. Por ehempel nos ke papia over de telefòn aki, de telefòn, nos telefòn Samsung, kiko kiko iPhone etcetera, nos ke diskutí over de telefòn aki, pero ora nos kuminsá papia over telefòn asina mi kuminsá bisa mi ke sa telefòn di bo i falta algu akinan. E telefon di bo falta algo, anto bo tum'é personal. Anto bo no e bira un guera paso parse ku mi tin mas bisa e telefon bo sa si bo hasi tal kos kuné por ta a bin otro bo haña mas informashon òf kiko nan. Esei ta un problema grandi. Ami ta semper mi tambe analis'é asina den prinsipio ku esei ta un di nos problemanan mayor ku nos no por. A hiba un diskushon òf un kòmbersashon, asta nan yama debate awendia, mi a tene nòmber pero debate un tiki mas haltu, pero un un kòmbersashon, diskushon riba algu kaminda ku mi mi tin un opinion diferente for di bo, si, pasobra mi tin un opinion, mi tin derecho riba dje tambe, kòrda bon, mi tin derecho di riba mi mes opinion, ta sea si bo hende por pensa bo mes i komuniká bo mes. I evaluá bo mes lokualnan ku bo ke mira òf manera bo mir'é. Anto bo tin derecho di komuniké. Komuniká no nifiká ku mi a kontra di bo. No, presis esei. Telefòn mi tin mi a spliká e telefòn i mi ker sa. Of mi kere, of mi mira e telefon den forma aki, pero abo of nos akinan asina e papia over e telefon pasobra e telefon ta pertenece na abo. Ta di mi eur i mesora mi ta tum'é pa ami. Sí, pero un ta un ta pa bo mi ke mi ke gewoon splika bo e kos. Antombra tur hende mester keda den nan eigen waarde. Dus esei ke men, abo tin bo opinion, ami tin mi opinion. Ami ta bisa ku bo opinion ta idioot, abo ta bisa ku esun di mi ta idioot. So nos tur dos tin nos opinion, iedereen mag zijn eigen mening hebben. Pero uiteindelijk boso tin ku yega na un punto pa e oplossing. Si ta un si ta un asuntu ku mester Sí. bin un solushon. Un solushon, sí. Lo ta mion pa tur hende pone nan pensamentunan anteor riba kon bai sali for dje. Ja. Pero no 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 tuma No komo. kibra otro, dat hoeft niet. Esei ami no ta komprende pakiko hendenan tin ku kibra otro. Si ami tin mi mening, laga mi ku mi mening. Bo no ta eens kuné? No diskutí ku mi. Bisa mi gewoon, ya, mi no ta eens ku bo, mi no ta eens ku bo, pero mi ta respetá bo mening sí. Bo gevoelensnan sí. Anto eri mi no tin niun problema ku bo. No, no bisa mi mesora sí, pero abo ke. No! Nos ta, nos no ta papiando over di esei. No ta personal e ku ta. Sí, nos ta papiando gewoon over di algu otro. Pa laga e kos natural. Laga e kos gewoon natural. No mester bai aki of no mester bai aya. Aki kos e seki di diskushon e telefon ei ta pretu koló ta pretu kiko kiko no bisa abo ken abo kua pasobra ora e kos ora a bira un guera Sí. anto ora e feedback ei ta feedbacknan ku nan bisa personal anto esei no ta yuda No. pasobra feedback mester ta impersonal Ja. anto esei ta manera ku nos por yega hopi leu por ehèmpel mes den mi kaso. Ami años mi tin a purba splika un kos riba algu ku ami a lesa riba website riba internashonalmente pero nan a bisa aba kontra hulandes aba kontra esaki aba kontra esaya mi a bisa no mi a lesa ku mi tin e derecho aki mi a lesa ku asina ke koki ta skibi nan ta buska derecho di lesa mes. Esei no ta e puntonan anto esei ta e problema di hende esei ta problema di hende in het algemeen. Ku nan gusta tende i mira kual ku nan ke mira. Mi a splika bo tal i tal kos, dus mi ta bringa pa tal i tal kos. Esei un ke men un ta pasobra mi ta bisa e makambanan, esei ke men ku mi tin rabia riba makamba. Esei ke men ku mi tin ku mi no ta atende ku nan. Ta bisa mi ta splika hende tambe ora ku nan puntra ami personal mi ta bisa nan, no, Ora ku makamba ta fout, mi ta bis'é tambe ku e ta fout. Si e ta bon, mi ta bis'é ku e ta bon tambe. Un ta pasobra e ta un makamba esei ke men ku mi ta rou-e. Pasobra mi por rou e makamba, mi por rou e antiano tambe, mi por rou e amerikano tambe, mi por rou nan tur. Pasobra bo ta sinti ku bo tin un derecho di bisa lokual bo ta pensa Sí, di pero bo esei situashon. ke men ku ora ku mi bisa. Un palabra malu anto mi dal e makamba tras di dje esei ke men ku ta tur makamba mi ke men anto esei ke men ku mi tin rabia di makamba plus ku mi ta diskriminá nan. No! Diskriminá ta un palabra no ku hendenan mester wak hopi bon kiko ta e palabra diskriminá. So diskriminá ami por bisa hende kiko ta diskriminá. No pasobra mi a bisa un hende un bia mm makamba. Esei pasobra mi a discrimin'e? No. Anto yori boso no sa kiko ta discriminá. So ami si por bisa boso kiko ta discriminá. Dia ku ami ta biba na Hulanda. Ah, oke, bo biba na Hulanda. Si. 26 aña largu nunka ami no a sinti mi un makamba einanan. Nunka yu makamba no a mira mi komo makamba tampoko. So tur ora tabata zwarte, puntje puntje, zwarte, mi no por bisa e palabranan pasobra ta palabra hopi erg. Bo ta, boso ta yama mi. Mi ta monkey, mi ta kiko, mi ta kiko. Esei ta diskriminá. Bintikuater shete bo tene kos ei. Años largo. Aña largo. Tur dia. Anto esei mi ta yama diskriminá. No ora ku bo bisa un hende pasobra el a hasi bo daño bo a bisa ei, ai pinchi pinchi makamba. Ya, en mi por bisa esei pa un antiano tambe. Pasobra bo Mi por hasi bisa algo, esei pa pasobra un, la, la, pasobra hasi mi personal algo. Pasobra bo hasi algo kontra di mi sintimentu, kontra mi Sí, kontra derechonan, di mi, ami ami, mes. anto ora mi tin mag bisa Sí, atendé bo. sí, pero no ku zomaar mi a kana bisa tur e makambanan, ei punchi punchi makambanan. No! Anto esei ta e punto ku ami ke duidelijk, mi ke maka hende duidelijk no, ora ku un hende bisa algo over di un makamba òf ku ken ku loke sea e ta, kual kultura ke ta, esei ke men ku bo ta diskriminá mesora. Diskriminá ora ku bo ta hasié. Aña den aña afó, ora den ora afó. Konsientemente, Paso bo sa strukturalmente. bon bon kiko bo ta bezig kuné. Strukturalmente, paso bo sa. Sí. Pasobra nos, ami a bisa nos, ami a lanta, ami no sa, ami no sa ke ta nifiká diskriminashon mes. Ami no sa nifiká ke koló ku kosnan ei. Ami, ami, pa mi tur hende ta mesun kos. Pa mi tur hende ta mesun kos. Pa ami tambe antes, pero awor aki mi por, awor ki ami por bisa mi sa e diferencianan. Sí. Pasobra ami no tabata sinti, tur ora tur hende pa mi tabata mesun kos. Ami tambe mesun sintimento mi tin sa, Mi no pero. ta konosé e verschil tussen yu Kòrsou, Arubiano, Boneriano, Makamba, Belg, Duits. Mi no ta sa e verschil, pa mi bo ta hende. Awel, ami tambe mesun Pero fe dia ku ami a bin biba Boneiru, E verschillen ei pa mi awor aki ta hopi duidelijk den mi den mi bista. Dikon? Pasobra mi ta mira kosnan ku ta pasando ku no ta kuadra. Anto eri ami ta bisa, e kosnan ku ami ta mira ei, ami no sa kiko otro hendenan tin dilanti nan wowo, si ta plachi di kabai nan tin dilanti nan wowo òf ta kon nan tin ye, pero no, ami no ta komprende. Mi ke pa un hende por yega splika mi gewoon, Orquídea, alba luister, ta asina ke asina ke kon nan ta. Pasobra ami no ta comprende sistema di hendenan kinanan, mi no ta comprende. Ami a kere, Orquídea, locual cu bo a experienciando ei, ya, e motibo cu nos a papiando awe tardi, e motibo cu nos a cuminsa nos a bezig cu e tipo programanan aki locual nos ta haciendo como nos ke manera, pasobra e motibo caminda cu cu e e proceso mester nos ta den di por a bira. Hendenan igual ku otro riba tur nivel. Entonces esei ta ta un proseso no. Nos tur tin bai mester tin mesun posibilidatnan, mesun oportunidatnan. Sigur. Mes tur kos. Esei ta normal pa hende. Pero kaminda nos a mira ke kosnan a wòrdu kitá, kuminsá ku wòrdu kitá fe nos, fe dies dies bien riba, nos tin ku buska un manera di Bo tin ku papia. papia. Sí, bo no por keda Puntra, ketu. buska drechi. Ando buskando drechi no a sa over di derecho. Sí. Kosnan ku no a splika nos nunka. Tu na bisa bo si, pero ku nan riba tal bepaald, por ehempel. Ke men na duna bo sen, na tin mag yega hasta koko bo na Boneiru. Kita kita bo fe trabou, bo no tene pone fushon, kita esaki hasta koko bo, pasobra nan ta duna sen. Tipiko informashon ai ta informashonnan ku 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 ami a yami obligatoriamente di bai buska drechi pa por kompronde kiko a pasando, kiko ta e situashon. Den kuadro ei ami kere lo ta bon. Pa nos bai kombersá un tiki tambe, pasobra bia pasá nos a kombersá, a bisa mi ku falta basta informashon, òf no hay, no no falta, nos no hay informashon, un gran parti no hay informashon over di nos pasado ku a trese nos aki na awe. No mi mi ta bai den parti esklabitut, pasobra esei nos a papia hopi dje hopi, no bai den parti di por ehèmpel di nos. Caminda cu nos a cuminsa haña derechonan como pueblo, caminda nos por a vota, caminda ora bo vota bo ta haña representacion, caminda ora bo tin representacion como pueblo bo ta haña bo tin derecho di desaroya, tur e cosnan ayi. Den parti tin un parti caminda ami sa cu abo a haña informacion ayi durante bo. Bo bo kuminsá durante bo kuminsá durante bo edukashon si edukashon ku bo ta krese kiko tabata nos situashon ku Hulanda promé ku nos a yega na Antias ku tipo informashon ei? No. Bo no bo no ta tin niun konosementu di esei? No. Pasobra awe por ehèmpel e motibu ku nos sinta akinan ta pasobra a bin un kambio na e nivel ei. Habia un cambio na nivel di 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 sistema di goberna, sistema di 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 representa bo derechonan como hende, como boneriano. Awe nos tin papia, awe dja biaha na tardi aki, pa e motibe eigenlijk. Pero cu bo no cu bo no tin informacion ei, anto nan nan a bisa bo discrimina, pasobra nan ke pa bo bai papia over di cuney. Si no papia algo cuney nan a bisa bo discrimina ken. Bo kontra makamba, bo kontra ken, bo kontra kua. Anto eri mi ta kontra e rònt di mundu anto. Si. Ya. Si bo ta wak asina eri bo a kontra rònt di mundu anto. Si. Abo, abo tin, abo tin, komo se konosementu òf bo haña informashon kon e parti a bai, ke men e parti di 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 kon kiko nos ta tin promé ku nos riba e islanan aki, promé nos a haña Antias. Abo tin pregunta pasobra bo tin bo tin pregunta na mi over di e e kos pasobra mi ke mi ke yuda splika. Sí, souiso ya ami ke ke sa kon Hulanda a drenta kinan na Boneiru prome, antes. Ora nan drenta kinana na Boneiru, kiko nan a hasi? Nos tabata parti di nan òf òf nos tabata apart òf ta kon e koi tabata ta? Nos tabata promé ku Kòrsou òf so mi oudersnan a konta mi un par di kos pero no manera el a bai nan no bisa asina. Dus nan por konta mi gewoon ku ántes nos tabata huntu ku Kòrsou. Ku nos ta haña sèn via Kòrsou. Asina. Esei nan ta konta mi pero for de rèst mas ku esei mi no sa. Esei ta interesante pasobra si bo sa e tipo informashon ei anteori bo por bisa bo por diskutí òf papia riba situashonnan kaminda bisa no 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 keda ketu pasobra bo no sa pasobra etsetera etsetera. No por ehèmpel e islanan aki manera no bisa mi ta bai bèk den pasado. So bia pasá nos a kombersá un tiki bo di hopi di informashonnan ki boso no haña. Tabata ku tin den pasado. Por ehèmpel islanan aki ta islanan ku di mes e parti Hulanda ta esun òf e pais Hulanda a a a kap a kue for di e otronan ku ta tine ta tin spañolnan a tine a kaptur'é for di indiannan ku ta biba den islanan aki. No bai muchu leu pa bin bèk rápido. E ta pertenesé na indiannan di Karibe. Sí, e islanan ta ta. Spañolnan a kue a kit'é fe nan promé, anto kue hendenan riba e islanan, pone nan, hasi nan nan katibu, pone nan trapa nan, mata nan, etsetera. Despues e islanan a pasa di vários man, di man, nan a pasa den man di británikonan, ku tambe ta bin di Europa ku barko, di di spañolnan. Spañolnan promé, despues británikonan, franses ku hulandes. El a keda pasa e man ei, pero na final Hulanda ta esun ku a a diesocho den kuarenta kiko na ei, no, el a keda kuné, el a eigenlijk la la bai organis'é e islanan pa kuminsá modo di bisa goberné, goberná e islanan. Kema e islanan aki tabata, islanan di Antillas tabata. Tabata Kòrsou, Boneiru ku Aruba e banda aki, anto otro banda ya di Karibe ta tin Sint Maarten, Sint Eustatius ku Saba. Eseinan anto na na 1875 nan a organisá e islanan, pasobra promé ke esei ta tin e West Indische Compagnie ku nan anda ku un raad kolonial nan ta yama ku tabata Tuma desishonnan riba e isla. Manera bo bisa bo no ta mira ken a disidí kiko riba Boneiru, pasobra kon nan bai straño, pasobra tin kome sosdé no sosdé. Pero esei nan ta yama gobernashon fe tempu ya, pasobra tin un tin un ta tin un gobièrnu, pero e gobièrnu nan ta tabata wòrdu poné. Anto 1875 nan a nan a hinka e islanan aki den un relashon konstitushonal ku un gobernadó. Un gobernador, ma tin of tin gobernador di isla aki toch? Bo mira ku na Boneiru tin un gezaghebber. Ta un soort di gobernador e ta, apuntá pa rei. Pero e tempu tambe asina la start. Ta mesun mesun tipo di funshon e tin e tempu ya, e tin te awe ainda. Pero e gezaghebber ku gobernador e tempu ya e funshon a keda nan keda pasa over den nos sistemanan ku e ta te awe. Anto, pero e kos ta ta e tempu ei no ta tin partisipashon di pueblo. Ke men di di pueblo nifiká pueblo tabata hendenan ku ta traha, ta katibu promé, despues nan a katibu nan a bira asina yama hende liber na diesocho seis tres, anto na diesocho shete sinku nan a organisá islanan bou di un sistema di gobernashon ku un tiki partisipashon. Di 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 hende tambe, di esun hendenan ku a bira liber, e katibunan ku a bira liber tambe por a partisipá mester den asina yamá votashon. Pero no ta asina tampoko pasobra e grupo elitario ku tabata no mester elitario pasobra doñonan di plantashinan, doñonan di negoshinan, doñonan di kos, ta nan tabata e grupo ku ta dominá e pais, e islanan, pasobra ta nan tin sèn. Pasobra nan ta por haña sèn, un katibu no ta haña sèn. Katibu ta traha tin traha kome, wara mañan pa e traha kome atrobe. Ke men e grupo ta tin un bentaha kaba ora ku a bin e kambionan ei. Si bo wak bon te awe tin gruponan a keda ku situashon ei den nos den nos komunidat. Pasobra te ainda ta nan a doñonan di negoshi, ta nan a disidí, ta nan tin kiko, ta nan tin tereno, ta nan tin sèn, ta nan tin tur kos. Ta einan e kos, dja einan e kos e bin. Ke mende mi papia ku aki bai bin pa bo pa yuda ku e diskushon aki pasobra ora bo mira kos den nos den nos den nos awendia den nos sosiedat tin kos ku bo bisa ah straño pero te ku nan aki tin un origen anto Pasobra e ta sinda i kaba nan bin kuné ku e añasnan kada bes e ta sigui bai. Esei ta un parti kaminda pa mira kon e e desaroyo a sta. Anto por ehèmpel e tabata na Kòrsou òf pasobra Kòrsou e kos ta yama Kòrsou en onderhorigheden. Ke men a organisá e islanan aki, Hulanda, kon Hulanda kon Hulanda a yega akinan. Kon ta kinan? Si, Hulanda ta esun ku a keda ke islanan, keda kolonisá, nan yama kolonisá, anto despues nan a bisa atministrá, so awor kinan yam'é atministrá, i tambe nan a yam'é kolonisá. Pero ta mesun kos, pasobra nan a tin e gobièrnu, ta nan tabata atministrá loke ta pasa riba e isla. Ke manera di, nan a mira ku na 1936 tabatin e. Promé Staatsregeling na bisa, promé sistema di gobièrnu kaminda ku ta tin votashon, 1937, kaminda un parti di pueblo por a kuminsá vota. Ke men di ta kasi a bisa di 1963 ta 1936, kasi 60, 60 aña despues, mas un siglo despues ku nan ku a bira liber, e nan tin mag kuminsá vota pa disidí kiko pasa eigenlik. Pasobra votashon nifiká ku abo bai tin desishon den den lokual ku a pasa den bo pueblo. Entonces nan a bin e e un di e promé kosnan, pero tambe tembe tampoko no tabata tur hende por a vota tambe, ta un grupito di hende por a vota òf hendenan ku por a vota ta ta limitá tambe ku ta nan hendenan si nan yama gobièrnu no ta un gobièrnu di pueblo tampoko. So mester a bin. Hulanda ta apuntá su gobernador ku un nan yama ku un un sistema di di raad kaminda tin mas hende ku nan ta apuntá ku mester a disidí. Anto djaina ora ku nos a kuminsá Ku partidonan a kuminsá lanta ku konai, anto e ora a bin un tiki mas, komo bisa, un tiki mas partisipashon di di pueblo den e, komo bisa, den e sistema di gobièrnu. P'e diesnuebe treinta i shete a bin ariba, kaminda ku anto despues a bin Segunda Guera Mundial. Anto anto so e hende e hendenan nunca na di nada di bisa e islanan aki anto nan ta wòri ke koi masha ku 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 votashon ku konai pasobra ya ta bibo ta bibo sin sin ta tin nada di disidí ke mende esei ta un parti esei ta un un parti di e prinsipio di e e komo se di e nasementu di e e Hulanda. Su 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 como dicen su influencia su poder ke tin di islanan ta cuminsa duna e islanan un tiki mas chance pa nan mes por cuminsa scoge nan di e islanan pa cuminsa haci cuminsa dicidi mas tanto riba e isla esey ta bay te na nos ta bay yega te na 19 ora guera start. Despues guera bin a bin otro movishon, otro movishon a bin despues guera ku nos a kere nos a papia over dje ora ku despues un pausa aki. Ba un pausa, anto nos ta bai e parti kiko pasa despues guera, segunda guera mundial, pasobra ta einan nos a bai papia over lokual nos a papiando awe kuenta di Nashonnan Uní ku kosnan ei. Nos ke Boneiru bèk? Sí, nos kier Boneiru bèk. Pero, pakiko nos kier Boneiru bèk? Kua Boneiru nos kier bèk? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bèk? Nos kier Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk. Nos Kier Boneiru Bèk no tin nada di aber ku independensia. ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Nos ta bek den nos programa Nos Berdad. Si awor nos ta comenzando cu señora Orquilla Tilman. Naturalmente nos a start cu nos derecho cu nos tin pa por papia, discuti, duna opinion. Anto sin tin mester di bisa cu nos ta contra di niun hende, pasobra nos no ta contra niun hende. Nos gewoon nos ta purba splica. Lokual ku nos a mira, komprondé i pensa, i esei ta un derecho di tur hende. Esei, Riquilla, danki ku bo ta dispuesto pa sigui ku e tipo di kombersashonnan aki, pasobra, bèrdat, kombersando nos lo komprondé otro un dia. Asina bo por komprondé algu riba mundu. So, si ta tempu mes bo sinta pensa e kònan bo no ta yega yun kaminda. Bo tin ku. Puntra mas papia ku mas hende over di kos ku bo por sa mas kos tambe paso abo so por sa tur kos. Por ehempel siempre den nos caso cu nos ta splicando hoy prome cu nos break nos mes ta hopi di cosnan aki nos mes a bay of nos mes mes a bay busca informacion anto hopi nan ba tiende a manda informacion despues pa mi tambe ora nan mira mi cuminsa papia di cos aki pero mi mes e prome cos ta mi mes a busca tin un conta club tin un cos straño akinan tin un cos Ku ku ami ta sinti ku ta ta bai kontra di mi, bai kontra di mi sistema, algu ku mas paden ku ta klap. Anto ora mi a lesa mi di ah, mi ku e Nashonnan Uní a lesa ora ei ku kuenta di bo tin derecho ta tin kuenta di kolonia, si? E kuenta di kolonia kon es aplika awor Hulanda, si? E parti bo lesa mesora Nashonnan Uní a sali mesora a mira ku e kolonia ku dekolonisashon. Anto ora e sòm. Mende awor a cuminsa sali ori ta ta dicon kico pasando ta dicon ta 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 dicon tin con a pasa na isla aki den manera aki anto ori e e e puzzel ei a cuminsa a cuminsa so nos Cuminsa den otro. si e puzzel caminda cu cu bo bisa no ta tras mi tin traha come biba ma tin cos mas cu cu tin tene cuenta cune paso despues ni traha ni come tin pa bo pasobra si abo sa bo derechonan. Bo sa wor na kita na fideo bisa tami a duna bo kuminda, tami a kria bo, tami a paga, tami a disidí, esei ta e lokual. Anto un grupo di hende a manehá tur e informashonnan, manera nos a papia e grupo elitario di historia el a bini no, a kanda dor di historia ke el a bin. La keda keda bin poko poko la keda kana ku historia. Anto awe tambe ora nos papia, por ehempel, a nan esun prome ku bisa, Epa, ki bo papiando ei? Anto ken bo ta? Yui ken bo ta? Famia ken bo ta? Di unda bo a bin? Esun a puntra ta, famia ken bo ta? Ta yui ken bo ta? So nan ke sa ta unda bo sali ke ke tipo di kombersashon aki. Paso son enkele bo ntima. Bo tin gewoon ya meneer, ya kiko. Esei tabata anyway. Nos sigui. E manera di despues di e guera mundial a bin un movishon riba e tereno di den di nan yama islanan antiano ku tabata organisá kaba bou di e un staatsregeling nan bisa den Kòrsou ku e otro islanan di Antias anto ainan a bin kaminda ku na 1954 na bueno 45 ora ku guera a kaba. E ora ei Nashonnan Uní ku a lanta, a lanta, nan a lanta e organisashon yama Nashonnan Uní despues guera, durante guera, despues guera pa bisa pa bai protehá mundu kontra gueranan mundial bèk i promové pas. Esei ta e metanan prinsipal. A lanta pasobra e mundu a pasa tempu di e guera mundial, nan no kere pa algu asina pasa bek den futuro na mundu. Kaminda mas ku ochenta miyon hende a wòrdu matá, a muri dor e guera mundial ei. Anto ainan lokual ku nan a papia awe, nos derechonan, hopi nos derechonan a nase, derechonan di Nashonnan Uní ku nan a papia awe dje a nase ainan. Pasobra e ora nos komo un isla. ku ta den un teritorio ku Hulanda a dominá pa siglonan. Manera nos a splika kuinsa foi e tempu di spañónan a yega bin, nan a bisa e tipo di paisnan manera Hulanda nan aki, ku ta tin islanan manera nos, pasobra Inglatera tin hopi islanan asina, Gran Bretania, Fransha tin hopi, Portugal ta tin, Spaña tin, tur e lugarnan ei. Europeonan ta tin islanan ku nan a kue, teritorio ku nan a kue, a kue pa nan mes, anto keda ku nan. Di hendenan no. Anto ora nan a bisa nan ora pa awoki tur hendenan na mundu mester ta igual ku otro. Lokual nos kombersashon sa kuminsamentu, nos tur a igual, nos ta landa, nos ta mester igual ku otro, pero no ta asina, pasobra nan a bisa ku bo a igual, pero nan. A trata bo manera ku bo ta un no sa kiko, algu menos, algu otro. Anto ainan e e e e entre e komo se entre e e organisashon di pa nos bai bira mes kos ku Hulanda, ke mes igual ku Hulanda, ke mei parti di diskriminashon ku Hulanda ta tin promé ke esei, e mester a stòp e, stòp di diskriminá nos ku nos mes nos mes. Mester bai bira meskos ku nan, mesun hende ku nan, mes igual ku nan, mes tukor ku nan. Anto nos mes mester goberná e islanan aki. Ainan a bin e e e e mensahe henter e nasementu di e Antias, Antias Hulandes ku outonomia, manera nan yam'é e tempu ei. Ainan a bin, esei a bin ori na Hulanda a firma na 1945 e Karta di Nashonnan Uní, kaminda bai eens pasa esei. Pero te na 1954, ke men di kasi dies aña despues, nan a forsa Hulanda atrobe pa wak ku e por por fin duna e hendenan den isla aki nan mes posibilidatnan, nan mes derecho di por tin nan mes lugá, si, Boneiru a bira di bonerianonan i anteyanonan ora ku Hulanda firme ku ei. Pasobra tin hopi hende bisa mi ta e Boneiru ta di nos. Nos ke Boneiru bai Boneiru ta di nos. I hopi hende no sa ku Boneiru ta di nan. Hopi hende asta pleita ku mi tin hende na pleita ku mi bisa Boneiru ta di nos. Pasobra nan kere Boneiru di Hulanda ta. No, ora ku Hulanda firma despues di 45 na Nashonnan Uní, la firma pa bisa e isla ei ta bira di e hendenan ku biba na djei. Pa nan mes, un manera of otro nan bay bay desaroy'é, nan build up kuné. E no ta di Hulanda mas ori. E Bonaire bira parti di Reino Hulandes. Anto Reino Hulandes un ta di makamba Hulandesnan. E di anos komo Antiyano, Boneriano, e meskos di Kòrsounan, di tur. Esei ta un reino, esei ta yama reino. Pero kua ku nan bati den nos kabes. Te awe nan rabia ku mi ora papia ku nan aki, si Boneiru di Hulanda. No, na diesnuebe i kuarenta i sinku la bira di abo yunan. Pasobra hopi hende a rabia ku mi pasobra nan bisa e ta di sona ke pero nan no sa. Pero e ta di nan yunan. Si bo sa, kita laga para ketu. Bo yunan si a bai lesa. Pasobra abo lesa, abo sa, nan si bai hesa hepa, amo bo sa mes ki ora bo hereda un tereno, bo lanta bo sa, bo lanta inosente, bo sa me ku bo grandinan muri bai laga un tereno pa bo, despues hopi tempu bo a bai bisa nan, nan bisa si pero e tereno aki ta nomber di famia tal al tal, lugar ta bo bira heredero. Awel, bo yunan a hereda Boneiru. Abo sa, pasobra abo biba komo spantu di politikonan ku makamanan ku a dominá bo semper. Anto nan sena rabia ku nos awe ora nos papia ku nan aki. So nan nan ke, bon, mi sa mi bai muchu rapido Ortilia. No, no ta bai rapido, no. Ki, bo tin, si, puntra mi. E ta, e ta parti e a duidelijk, pero awo. Sinds diesnuebe kuarenta i sinku ku nan a firma esei oke tu ku Boneiru a di nos mes. Kiko So eigenlijk e punto ta ora da pa Hulanda yuda so of no? Of ku mi a komprende bo? Si, hopi bon. Dus Boneiru ta di Bonerianonan ainda, anto Hulanda ta ei pa yuda Boneiru cual ora cu nan mester di yudansa. Sí, sí. Pero un ta asina e bai. Ok, awel esei, danki pa hasi, pasobra bo komprende hopi rapido, Sí. pasobra ainan Hulanda a firma tambe, escoge papia kende papia papia nan djis pa papia, ku tur hende por bai wak nan riba internet nan ke, awe tardi of ki ora nan tin chance, of mañan den dia cualke dia. A bin obligacionnan pa Hulanda, e yudamento ei, un ta just, un ta djis pa yuda. Nan a firma na Nacionnan Uní cu nan tin obligacion pa yuda nos. Esei a cay bao di e acuerdonan, e tratadonan, anto un di e articulonan mas importante cu nos papia na dje hopi ta articulo 73 di Nacionnan Uní cu a palabra cu Hulanda su responsabilidadnan. Den liña grandi ka bisa manera bo bisa Hulanda tin obligashon sagrado ku la primintí ayanan ku e tin ku yuda nos. Pero e tin yuda nos pero teniendo kuenta pa nos mantené nos kultura, mantené nos entidat, mantené nos norma i balornan, mantené nos idioma papiamentu ku nos ta papia aki. Tur e kosnan ku nos ta tin riba e isla aki. Tur e añanan ei, Hulanda no tin mag influí su mes den dje i promove kambia nan. P'esei ku nan e dolornan ku nos sinti awe, ku abo a sinti ta kosnan ku bo a sinti ta inhustu pasobra nan bes a kitando kofe di bo ku bo a sinti al. Sí, fe mi kultura, anto mi kultura ku mi no ni konosé bon. Ta p'esei e ta duel mi, pasobra mi no konosé mi kultura bon, anto awor ei boso ta kitando mi kultura tambe. Dus si mi haña yu, kiko mi ta bai splika mi yu? Mi no por spliké nada, paso kiko ami mes a mira di Boneiru? Kiko ami sa over di mi kultura? Nan ta kitando mi kultura kaba, dus ora ku mi bira mas grandi mi mi disidí di haña yu, kiko mi ta bai bisa mi yu? Tabal ta sei. Anto te kos ei ami ta haña hopi jammer ku hendenan no ta, ku ami mes ta mir'é ku ta bin di djafó. Ta mir'é. Hendenan di djakinan mes un ta mira ku boso kultura ta bai hopi patras, ku bo ta mira kultura mes, ku makamanan mes ta yega bisa, ja maar jullie kunnen toch Nederlands praten? Ja, ik kan Nederlands praten, maar wil ik het? Want het is, het is nog altijd Bonaire en ik moet hier nog altijd Papiaments praten. Dus wil ik Nederlands praten? Nee, wil ik niet. Ik wil Papiaments praten. Awor na Hulanda bo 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 bisa bo papiamento na Hulanda? Natuurlijk niet, mi bo papia papiamento na Hulanda. Ku nan? Nepa nan keda bisa mi, eh, juffrouw, ik begrijp echt niet wat u aan het zeggen is hoor, want ik begrijp echt geen Papiaments of ik begrijp niet eens wat voor taal u aan het praten bent. Eh, Papiaments is dat. Ik kom uit Bonaire of uit Curaçao of uit Aruba. Maar pa nan bai bisa mi awor aki, bo tin mag geen papia papiamento, ik ga proberen te begrijpen. Un rato so. Aya nana no, bo tin ku papia hulandes. Awor dikon ora ku bo siña aki nana boso no ta papia papiamentu of hasi mensas boso best di siña e papiamentu? Awel, te sunai ku nan ku bo komand'ei, te eseinan a wòrdu palabrá. Lokual no papiando over dje, p'esei nos ta bini nos programa, p'esei nos ta papia Nashonnan Uní, p'esei nos ta aspirando pa Hulanda bai kumpli ku lokual ku la palabrá, la firma. Pasobra ei den klir palabrá ku nos tin derecho di mantené tur e kosnan aki ku nos tin aki. Anto nos tin derecho di nan yena nos ku nan hendenan, anto tuma nos tur nos kosnan over. T'esei ta e e doló ku nos a den. Pasobra nan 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 a yenando, nan a tresiendo leinan, komo bisa, manehonan ku ta ku ta kita lokual ku bo tin fe di bo. Por ehèmpel, ya pasá nos a kòmbersá over di kon nan manera di ku e naturalesanan ei, nos nos piskamentu, nos kabritunan, te kon nan a bese kuné trobe awoki. Te kon a a hasi nos a trese nos akinan, pero no, nan tin bin kambia na nan manera atrobe. Anto esei e e e lokual mi a splika bo rati. Anto e kos mas leuk ta nan ta kambia pa nan nan ta kambia pasobra nan bisa ku nan ta bescherm e natuur. Boso bescherm boso natuur na Hulanda? No, bescherm nos. Masha fácil me boso fe na fe chikitu ami si a siña. In Nederland hebben ze vossen uitgeroeid. Hebben ze herten uitgeroeid. Weet ik veel wat nog meer. Anto awor aki boso ke bin bisa algo over di akinanan? Boso konosé e kultura akinanan? Boso konosé e bestianan akinanan? Kabritu di djaki, un ta kabritu di djaya. Piská di djaki, un ta piská di djaya. Pero na na ta eksperto akinan si riba e konai? Hoe dan? Na bin hasi investigashon Kon boso ando por ta splik. eksperto riba kos ku boso no ni konosé e lugá? Boso ta bai tres luna of un aña bisa, ah, mi conoce Boneiru, mi sa kico, mi sa kico, mi sa kico, pero je weet helemaal niks. Pero no esei so, nan ta bisa nan traha un, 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 como bisa, un rapport of un investigacion of un maneho, bisa asina aki e cos tin bai bira na e isla aki, asina aki tin cambia tal cos pasobra nos a studia, nos a investiga, Ja, tuurlijk. anto, anto e tin bira. Esei ta situacionnan cu. Ku nos ta purba splika ku tin manera pa nos handle dor di papia lokual nos papiando awe por ehèmpel ku Hulanda tin sierto komo esta no sierto tin akuerdonan ku la firma ku a mar'é na respetá lokual nos papiando ei na tin respet'é. Pero si nos no papia over di koki, si nos no bai buska su drechi, bisa no James kontra makamba e ta, of nos ke Boneiru bek, Boneiru di nos nunka, kon bo kere ku lo. Si Boneiru nunka un ta di boso, boso mes no ta sinti boso mes malu ku e lugá ki no ta di boso? Ami no ta komprende e e kos ei no ta drenta den mi mente kon e hendenan di djakinanan por bisa ya e no ta nunka di nos. Bo ta bringa pa bo lugá, pasobra ta di be ta. Bo no stima bo lugá, bo no stima bo kultura? Ami no ta komprendé. So ami no a groei op akinana, pero mi kier sa mi tin mas stimashon pa e lugá aki ku hendenan ka biba akinana mes. Anto ami a bisa pakiko ami ta bringa pa hende ku no ni stima nan mes lugá. Pa mi ta masha fácil me pa mi piki mi bulchinan mi bai bèk di mi Hulanda. So ta yanana mi a groei op. Mi groei op akinana na Boneiru. Pero abo Pero mi ta stima e lugar Bo ki si. descendiente djaki, bo hendenan djaki nan, abo esaki ta bo roots eigenlijk. Si, ta p'esei mi a bisa, ami tin ku stima e lugar ki, anke ku tin ora mi a bisa, mi no sa kiko mi ta hasi kinanan, pero di otro banda mi a bisa, ta mi lugar e ta. Aki nana mi mama ku mi tata a trae mi, Boneriana mi ta, si mi ke òf mi no ke. Paso tur Anto hende. yori mi tin ku stima mi lugar, mi no por kere, mi no por bisa mi lugar un ta nada, mi lugar un ta di mi. No, mi mester bringa pa mi lugar paso ta di mi ta tog. Ami no ta, gewoon e cos ey den mi mente e no ta, mi no ta comprende. Anto e cos ey nunca mi lo bay comprende tampoco. Cu hende no por tin stimacion pa su me cultura, pa su me lugar. Mi no ta comprende. Awor, t'esey ta un di e trabou duronan cu nos tin Orquídea, pa purba splica cu, pa bo haya bo orguyo. Ku bo tin defendé e Je kos ei. eigen plek, je eigen mens, bo mes hendenan, bo no ta stima bo mes hendenan? Ami no ta comprende echt, ik begrijp het niet. Mi ta haña hopi jammer, anto e konanki a duna mi doló na mi kurason, serio. Mi por sinta yora pa bo ora ku mi mira e konanki, pasobra mi a bisa kon hende por ta asina? Kon bo mes un por stima bo mes lugá ku bo mes kultura? Anto bo ta halser otro hende ku no ta di djakinana, ku no ta bo famia, ku no ta nada di bo. Nan ta rei antombra nos ta wat kico burico bestia ami no sa ami ta papia bruto pasobra e cosnan ki ta tin mi gewoon echt te aki nan pasobra mi a bisa hendenan mes boso no ta stima boso mes love yourself. Love your culture, love your island. Palabra. Stima bo mes hendenan. Stima bo mes prome ku bo stima otro hende. Increibel. Esei ta nos realidad ku nos tin ku sigui kombersá òf nos a bai hopi leu ku e asuntu aki pa buska un manera ku nos por trese por ehèmpel e diskushon aki bèk. Si, e diskushon ki boso diskushon ta kos bo papia koi pantayas, koi Hulanda, koi katibu, koi kiko, no. Tin un tin un tin un tin un fundeshi ku nos a nos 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 a faya, nan a nan a skonde un tiki pa nos ku bo tin e e orguyo ku bo ta tin ku esei pa ora hende a buska moe kita kon a fidi bo anto bo sa bo bo ke defende awor ami problema ta manera bo bisa orkidia bo bo bisa ami tambe eigenlijk mi tin problema ami tin problema ku niun hende pasobra mi por anda ku tur hende pero ami problema ku mi tin ta ku nos nietonan nos yunan nan yunan. Nan lo bai defendé nan mes e ora ei? Si nan no tin nada, nan no tin base, nan no tin, nan tin nada, kon nan ta defendé nan Cuba riba e isla aki ku abo awe a sinta laga e bai ku bo sa kos dibe ta, bo sa, bo sa ta kiko ta bo derechonan? Maske bisa bringa pa bo yunan haña e derechonan ei no. Si abo mes no ta interesá. Mi sa bo komprende ke meni splikando ke meni mi bisa tin bia mi bisa bèrdat pakiko bo bringa mi ta bringa pena nan aki no nos ta bringa pena nan aki nos ta bringa pa nan yunan nan nietunan pasobra nan mester bringa eigenlik ta nan mester hasi kos nan hasi eigenlik pero dor ku nan no ta hasié nos tin hasié pa nan nietunan nan yunan ke meni pa bo sa e motivashon ku nan bin kuné kinan un ta pa hendenan ku a kontra nos ku a ku a bisa boso kiko boso kiko boso kuai si hendenan ei falta algu falta algu falta algu ku nan mes no sa di dje awoki pero a no ta bai pleita kontra nan bringa ku nan no por duna informashon di unda ku a bini ta p'esei nan splika ofi di unda Kon bini ku Nashonnan Uní ku Hulanda a envolví akinan? Manera abo komand'é bon bon hoy pasobra di pero Hulanda ta yuda tin yuda tòg? Isla di Bonerianonan dos kos simpel no ta komand'é isla di Boneriano ta Hulanda tin yuda ku nos komand'é dos konai si nos komand'é dos konai Orkidia nos problema solushoná fe djawe. Sí pero ta fásil e ta tòg? Pa e musa fácil pa Orquídea. Bo por komprende kon kompliká. Osea, bo bo por komprende kuantu tempu por splika un koki na hende aki na Boneiru, Orquídea. Osea, osea kuantu aña por splika na e Boneiru ta di bo, ta di bo yunan. Anto Hulanda tin obligashon pa yuda bo desaroyá, pero e ta di Hulanda. Simple as that. Henter diskushon aki nos ta bringa aña, pero dikon pasobra nan kere papia no papia pa papia, p'esei nos tin bai bek ku informashon di di historia, informashon di mundial kaminda ku a wòrdu skibí, firmá. Ku ku esei ta nos derecho komo boneriano pa bisa e lugá ke di mi, e di mi yunan, e di mi nietunan. Da Hulanda su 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 ròl ta pa yuda nos. Anto pa yuda nos tin un motibu ta so ta dor ku manera nos ta dor ku ta kolonisá nos, usa nos pa tur e siglonan promé nan ya, nan a pone firma na 1645 bisa pasobra usa e islanan aki pa abo bira riku. Pa bo bira e paisnan e mas rico bai awe na cana sha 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 na Hulanda ya ta nos hendenan a traha nan a bende nos hendenan nan a cumpra un catibu por ta 50 florin of 40 florin na Africa nan a bende pa mas di 200 aki banda kimen e tempo nan ya 300 400 pasa bo sa cuanto cen nan a gana anto awe Mi tin maki bisa e lugar aki ta di nos, anto boso tin responsabilidad, anto boso a firma p'e. Esei e tur e discusion. Sí. Mes mes bo como den. Ja. Ja. Bon. Sí, aki ya bon, nos a combersa, nos a yega na final di programa aki. Mi a spera cu e tabata informativo. E ta zeker informativo, zeker. Zeker. Tin un par di kos ku awor aki mi ta komprendé hopi mas mió. Pero tin un par di kos tambe ku te ainda mi no ta komprendé, pero heeft niks met de geschiedenis te maken. Bon, esei tambe nos por yuda otro despues di manera. Nos ta bai sigui kombersá sigur den futuro pasobra e kombersashonnan aki ta un kombersashon ku nos mester hasi tur dia. Tur dia na kasnan, den famianan, na skol, kaminda nos no ta papia over di e kosnan aki. Anto esei ta nos problema. Kada ken bin konta nos un historia, nos tin kere nan. Anto sigui bai un kamin ku nos sa unda nos ta, nos ta awe, nos sa unda nos ta awe, te aki dies aña pilo pio. Bon, mi ta stop. Nos ta yega na final di un siman i sintonisá nos djaluna wèk sinkor pa un programa similar. Pasa un dushi wikènt. Bon bon. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.